Dah. Tik, cang mai ada orang, cang, Tik. Orang apa? Cang jodohang, Tik. Nih, pedalem, Dén. Adi pedalem? Pedalem. Ané luh pedalem cang, Dén. Hah? Kadi adi luh pedalem ci, Tik, kadi sing ci cang, sing pedalem ci. Ah, lah, Dén. Coba pikir. Lén ci bejelék, selem, bin moong, beluak bedik. Oh, gaén cai sing lah. Apa men arepan ajak ané luh kén ci? Ci da nak ngomong kéto, Tik, cang nak sayang ada ajak tunangan cang. Makané cang sing nyak jodohang, Tik. Oh, kéto, Dén. Oh. Men jani cén kal pilih ci né? Nah, to men jani, Tik, cang bingung. Adi kén kal pilih, yén cang pilih demenan cang, cang orang sing menghargai permintaan orang tua. To men jani cang bingung, Tik. Adi kén kal pilih. Men ci sayang sing ajak tunangan ci né? Sayang gati, Tik, ajak tunangan cang ané jani to. Nah, men besayang tolak kan permintaan orang tua ci né. Bagas apa? Bui, cang sing bani, Tik, menolak permintaan orang tua. Apalagi jani cang nak takut jak orang tua. Menolak permintaané, men jani kénkén solusiné, Tik? Carané kéné, Dén. Ngalih alasan, kénkén carané ci pang sing jodoh ngajak orang tua ci né. Men kénkén carané, Tik? Nah, kéné carané, Dén. Lebih baik ci pura-pura bunuh diri gén. Bui. Bila perlu ci pang mati seken gitu. Ah, ngaé-ngaé ci. Men pang lebih real. Jok, olah-olah nusak oréné timpalé. Melah, Tik, bang solusi, jeg ci bang solusi né berak-berak bang ci timpal. Ané melah kén bang timpalé. Nah, Dén, atau kéné dadi masih, Dén. Oké, solusiné. Ci pura-pura kan nganten ajak ia. Wih, nganten? Oh, atau ci pura-pura demen jak ia lo. Begitu? Itu ci pura-pura melali jak ia lo. Nyanan yén berhubungan lantas? Pura-pura masih.